Merhaba arkadaşlar. Bu önde sizlerle slime arayışına gideceğiz. Biliyorsunuz bizim buralarda bir bataklık var ama hiç slime görmedik. Ben de bu yüzden slime arayışına gideceğim. Slime'a ihtiyacımız var. Balça. Neyse. Şunu öldürelim. Tek hamlede geri çıkardı, evet. Bataklığımız neredeydi? Orada mıydı? Burada mıydı? Şurada mıydı? Bataklığı buluruz. Çok sorun değil. Yakınlarda bir yerde. Bataklık işte orada. Elimizin öndeyse şu şeker kamışlarını da toplayalım. Çok ihtiyacımız olacak. Ama tamamını kırmayacağım. İhtiyacımız olduğunu buraya geliyorum. Burada slime olması gerekiyor. Slime'ler buralarda oluyor genelde. Benim bir taktiğim var. Bunun içine girip neresi derim, belki sonra bunu alıyoruz. Boşa. Kısa bir süreliğine her yer görünüyor. Hem de nefes almış oluyoruz. Bu arada slime yok. Umarım slime gelir. Slime. Ha, zombi. Zombiden mi korkacağım? Yiyeceğimiz var. Ben de yiyecek var mı diye bakacaktım. Görmemişim. Tamam. Bizim slime'a bayağı bir ihtiyacımız var. Şunun için biz gizli delikler yapacağız yerin altına. Onun için tabii slime piston lazım. Ama yapışkan piston. Sürekli kullanabilirim diye. Şunları da öldürüyorum. Hızdan gidelim. Şöyle de bakalım. Görüyorum. Neyse, aşırı karanlık bir yer. Bu kova taktiği torç taktiğinden daha iyi. Çünkü her yerde yapabilirsiniz. Önemli. Ama torç olması için yanınızda bir duvar gibi ya da blok olması gerekiyor. Kesin burada kaybolacağız. Kaybolmaya değer. Hangi yolda bulurum ben? Buluruz. Şu mantar ağaçlarını toplayalım bilmiyorum. Ama şu savaşlardan biraz alacağım. Oha, cadı evi. Biraz orada bir inek canlık bıraksaydım bari ya. Sütünü alırdım. Burada bir inek bulmam lazım. Evet, inek var. Onun sütünü alacağım. Eğer cadı bize saldırırsa sütünü içeceğim. Öncelikle. Şurada alalım. Tamam. Şuraya gidip o cadıyı öldüreceğim. Evindeki iyi malzemeler varsa onların hepsini alacağım. Cadı evi. Şuradan alalım. Burası o kadar derin değil. Yoksa ağaçlar daha da altta olurdu. Evin içinde cadı var. Orada. Şuradan biraz blok alayım. Yanıma taş bloğu almıştım. Oha, iyi vardı ya.
Şuradan sandık. Eline bakalım. Belki sandık. Genelde sandık olmuyor da. Belki vardır burada. Bilmiyorum. Ben Minecraft P'de oynuyorum. Bakıt. Bu ne ya? Su. Anlamadım. Ben yine şunu alacağım. Bazen. İksir vermiş, bana bakacağım. Öldüğünde genelde can iksir veriyor. Vermemiş mi? Vermemiş. Cadı da. Şuradaki şeker kamışına gidiyorum. Belki o tarafa nasıl vermemiş. Asıl yerimiz slime. Burada yok. Ben niye yapmadım? Şuraya gidip salma alayım. Ben niye farklı vermiyorum? O artık. Şuradan leave boat. Şuradakini öldürmeye gideceğiz. Bayağı bir derimiz oldu. Bunları kullanacağız. Bu kadar bataklık var, bir slime yok ya. Arkadaşlar, slime'ler başka yerlerde mi doğuyor? Ben burada doğuyor diye biliyorum da. Acaba başka yerlerde mi doğuyor? Yorumlarda yazmanızı istiyorum. Yarım saattir slime arıyoruz ya. Şeker kamışını topluyorum. Çünkü kitaplık yapacağız. Nasıl kitaplık? Nedenini de herkes biliyordur. Yani özel yaptığımız şu enchanting table bir şey yani. Ben de adını tam hatırlamıyorum. Hatta hiç hatırlamıyorum. O yüzden. Onun da çalışması için etrafında kitaplıklar olması gerekiyormuş. Gerekiyormuş. Bataklığın deyimlerine gidelim biraz. Şu caddeye mi gittiğimiz mi? Tamam. Caddeye bile bulduk, bir slime bulamadık ya. Hatta ben bir survival serinde hiç slime bulamadım herhalde. Bir kere bulmuştum diye hatırlıyorum da. Onları ne hatırlamıyorum. Bir saniye. Oha. Az bir şey yapalım. Arkadaşlar, video dışı sesler için özür dilerim. Olabildiğince sessiz yerlerde video çekmeye çalışıyorum. Yine de şu yine öldüreceğim. Derin lazım bana. Her deri bir kitap. 3 deri bir kitaplık. Arkadaşlar, buradaki bütün şeker kamışlarını toplayacağım. Ondan sonra da eve gideceğiz. Bulabilirsek. Ondan sonra bayağı bir kitaplık yapacağız. Umarım yeter. Yeterse artık büyü basmaya başlayacağız. Lapis lazulimiz de var. Seviyemiz de yeter. Hatta şimdi gidelim ya. Ben buraya sonra geliriz. Oha. Git. Evimler değişmiyorum. Ya o taraftaysa. Nerede benim evim? Evsiz miyim artık? Evsiz mi? Evim yok. Şuraya
şuraya gideyim, belki o taraftadır. Bu diyorum da. Yani öyle okunmuyordur. Evim ileride. Öyle olduğunu sanıyorum. Anne şu çukur creeper yapmıştır herhalde. Evet, mağara. Evimiz creeper, onu öldüreceğim. Creeper'dan mı korkacağım? Beyaz yaşamadı bile. Bu taraflarda çukur hatırlıyorum. Ama ben creeper'dan mı korkacağım? Oha, canım gitti. Çok şey. Evim nerede benim? Evim yok. Ben artık evsiz fakir bir insan mıyım? Kesin öyle. Evsiz fakir bir insan. Hiçbir şeyim yok. Sokaklara düştüm. Evim kayıp. Sihirimi domuzdan çıkaracağım. O zombiyle hiç uğraşmak istemiyorum. Evim nerede? Evim orada değil benim. Evimin etrafında o kadar yer yok. Evim öyle bir yer değil. Evim yok. Evsizim artık. Evim. Kesin zombi oldu. Ya da ağlamıştı. Acaba birkaç koyun öldürüp uyusam mı diyorum da. Koyunlar nerede? Ha, koyunlar nerede dedim, bir anda önünde belirdi. Ya sen de git biz ya. Oha, bana ne vurdu? Oha. Kaç zombi var orada? Oha, yavru zombi. Aha, burada ölemem, burada ölemem. Oha, deri zırh bıraktı. Aha. Evsizim, sokaklarda kaldım. Ölmek üzereyim. Ulan ben zombiden mi korkacağım? Dur lan. Hep zaten işte. Oh, kürekte geliyor, kürekte. Bana küreğini düşür. Kesin efficiency var orada. Evi bulursa iskelete ihtiyacım olacak. Acıkmışım. Ya kayıplandım. Kayıpım, evim o taraftadır. Ulan sen de git ya. Git ya. Arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Ben evimi bulacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.